Dat gaan we wel, voor je nu daar. Wanneer lust je al normaal wel, of flyeren voor een gar, er of vluchten, over arbeidslussen, over je arbeid. Landskassen hebben dat beter, want naast daar er achter de oude loop of je leven. Og hér sem mynd sast, at Luka Søjan 2002 hefur raksin af fargjum ytkjengi saman. Hetta var ára, ta fullveldisflokkar skjóru rúgsfóðingina, ta minka vindökur og ökta útrúsli. Ikki fyrir nú er við komin her til at indökur og útrúsli byrja narskast. Men ta liggur en stór rokning som ska gjaldast til neyju til vi verja futtja underskottene vi landtøkken. Nu må vi et ånder og skattaborgaren rodde opp og gjalda fyrir miskilt nasjonalismene som herja i dag. Nu snurtas jo om at tjena pengarna, gjalda skuldene og få halvfølge i budskapen til avbjørngene for fremman i det store. Om verande velferdertjenester skulle halda fram og følge samt som skulle svære kvarjen sutt, så møter budskapet røya fram til at raksten skal tilleggas vid over 200 millioner kroner. Etter er ikke småvis og krever at verande inntøkker være varvåttar og nødtjør være skapte. Konstrun er að nøyskipa fiskvinna og ökjum útlutningsvíri á vægina svo að öll kjenna á aggavann. Samstundis mú útrúslar ikkju få að laufi að vaksa og negg. Þetta skal allt gefas við kílnum. Og sambandslokkurinn bjóða sig fram að tryggja búskapalit haldföra og velferna tjókun öllum. Thank you.